Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Шуэрес учыр луиз туннэ Герман каргуртын. Отысь трос квартираем юртлэн вӧлдэтэз куашканы ӧдъяз. Гуртэ соку ик эмчиос, тылпу кысӥсьёс, полициысь ӧнерчиос вуизы. Туннэ дышетӥсьёслэн элькун конференцизы улсын ёросъёсысь вуэм дышетӥсьёсты удмурт электрон учебникъёсын тодматӥзы. Вуоно арын соосты уже кутыны луоз ини. Укмыс выль автобусъёс вуизы та нуналъёсы шаерысьтымы школаосы. Якшур-Бӧдья ёросысь Тыло школаын дышетскисьёс табере палэнын ортчись ужрадъёсы но потаны быгатозы. Шуэрес учыр луиз туннэ Герман каргуртын. Со Ижкарлэн Октябрь ёросаз пыре. Татысь трос квартираем юртлэн вӧлдэтэз куашканы ӧдъяз. Гуртэ соку ик эмчиос, тылпу кысӥсьёс, полициысь ӧнерчиос но кивалтӥсьёс вуизы. Нокин вӧсь но сӧсыр ӧз луы, пусъё ӧнерчиос. Та юрт муниципал огъетэ пыре. Одӥгез квартира гинэ ас ваньбуретэ басьтэмын. Татын вить семья улэ. Вӧлдэт куашказ тани таяз квартираын. Отын ог 10 ар пала ини нокин уг улы, зоръёс сэрен пусисьме. Адямиос кышкало, ӝоген липетэз но усёз шуыса. Юрт татын ог 30 ар пала сылэ ини. Совето Союз аръёсы татчы совхозын ужасьёсты интыязы. Туннэ со огазеяськон ӧвӧл ни. Кӧня ке пол вуылӥзы пӧртэм комиссиос, юртэз тупатозы шуыса оскытылӥзы, шуо улосчиос. Но та дырозь номыр выльдэмын, тупатэмын ӧй вал. Туннэ татын эскерон ужъёс ортчо. Ужпум ӝутэмын шуэрес учыръёслэсь утиськонъя комиссиын но. Огдырлы улӥсьёсты мукет юртэ выжыны ӵектэмын выжтыны. Ӝоген тодмо луоз, ма карозы та коркаен но кыӵе амал ӵектозы улӥсьёслы. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты мукет интые выжтонъя улосвыл программаез улонэ пыӵатон понна жилищно-коммунальной возёсэз азинтонъя фондысь Удмуртие 43 миллион манет вуоз. Элькун аслаз коньдэтысьтыз эшшо 35,5 миллион манетсэ ватсалоз на. Со уксё кошкоз Ижкаре, Глазове но Якшур-Бӧдья ёросэ. Коньдонэн юрттэт выль арозь уже кутоно, та юрттэтэз ватсало на. Огъя программая Удмуртилы 500 миллион манет пала уксё висъямын. 300-эз вуиз ни, кылемзэ матысь толэзьёсы возьмало. Туннэ нуналысен шаерамы улӥсьёс элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн ӵектосэныз тодматскыны быгато. Ужкагаз интыямын элькун парламентлэн сайтаз. 29-тӥ коньывуонозь котькуд мылкыд карись катэ аслэсьтыз дэмланъёссэ пыртыны, вераны быгатоз. Нош 1-тӥ шуркынмонэ ӵектосъя калык кылзонъёс радъяськозы. Кун Кенешысь депутатъёс понна кылзонъёс ортчозы 25-тӥ коньывуонэ. Бюджетлэн агропромудысъя люкетэз сярысь туннэ журналистъёсын пумиськоназ вераз Кун Кенешысь агропром огъетъя ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Владимир Варламов. Кивалтэтлэн дасям ӵектосаз элькунысь гурт удыслы чаклам юрттэтлэн быдӟалаез миллиард 260 миллион манет. Таиз ар ӵоже гуртоос миллиард 700 миллион манет пала юрттэт басьтӥзы ини. Али агропром огъетъя комиссиысь депутатъёс ужало вуоно арлы чаклам коньдонлэсь быдӟалазэ та лыдпусозь вуттон бордын. Кылсярысь, уногес коньдон кулэ йӧл кысконэз миллион тоннаозь вуттонъя программалы. Гидъёсты лэсьтэм сяна, техникаез но технологиосты выльдоно. Ижкарын кык нунал ӵоже удмурт педагогикалы но журналистикалы инъет сётӥсьлы Иван Михеевлы сӥзем конференция ужаз. Дышетӥсь-югдытӥсьлы туэ вордскемез дырысен 140 ар тырмиз. Туннэ ужрад улсын ёросъёсысь вуэм дышетӥсьёсты удмурт электрон учебникъёсын тодматӥзы. Чакланъёсъя, педагогъёс вуоно арын соосты уже кутыны быгатозы ни. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Ӵектӥськом кылзыны Лия Малыхлэсь «Чабей тысь» выжыкылзэ. Быдэс гужем Чабей тысь коркасьтыз потатэк улӥз. Кнопка вылэ зӥбыса кылзыны луоз выжыкылэз, кылбуръёсты, учкыны видеоматериалэз, презентациосты, туспуктэмъёсты но трос мукетсэ, валэктэ программист Виталий Пронин. Удмурт учебникъёсты кагаз вылысь электрон форматэ выжтон бордын со Григорий Григорьевен ужаз. Куремын вал куинь платформа, милям ужалоз со электронный учебникъёс. Соин кутэмын вал сыӵе система, кудӥз вот именно ужалоз со куинь платформа бордын, минимум со милям Windows операционной системаосын ужалоз со, озьы ик Android-ын но iOS операционной системаын ужалоз. Та компьютеръёсын, планшетъёсын но телефонъёсын со ужаны быгатоз. Та дырлы куинь линейка лэсьтэмын. Со «Ӟечбура удмурт кыл», «Лыдӟон книга» но «Удмурт кыл» учебникъёс. Пусйымон, научно-педагогической но мерлыко экспертизаос книгаосты Россиысь тужгес устоосыз пӧлы пыртӥзы. Котькуд отын вамышсэ валаськод, котькуд вамышез отын валэктыса потэмын, вань инструкциез. И соин ик мыным потэ, даже экспертъёслэн верамзыя, менюмы, меню пӧрмиз туж удобный, туж каньыл. И котькудӥз нылпи, анай-атай со учебникез усьтыны быгатоз. Выль учебникъёсты ёросъёсысь дышетӥсьёс нырысьсэ туннэ адӟизы. Книгаослэн авторъёссы методика ласянь дэмланъёссэс, чакланъёссэс дышетӥсь-югдытӥсьлэн Иван Михеевлэн 140 аръем юбилеезлы сӥзем калык куспо конференци радын шараязы. Для создания заметки необходимо нажать кнопку с плюсом в разделе «Заметки», заполнить заголовок, содержимое и нажать для сохранения кнопку «Утёно». Выль амалъя ужан тросэз дышетӥсьёс понна кӧня ке кышкыт но потэ, озьы ке но секыт луозы нырысетӥ вамышъёс гинэ. Ми чаклан-эскерон ужез нуиськомы Изгурт шоръюзо школаын. Ми ужаськом валче Наталья Аркадьевна Читкарёваен. И эскереммыя валаськомы, пиналъёслы учебникъёсмы кельшо шуыса. Туннэ нуналлы учебникъёс дась ни шуыны луоз, али экспертъёс йылпумъянъёссэс лэсьто. Документъёс уже кошкозы Москвае, кытын комиссия шуоз, рекомендовать кароно яке ӧвӧл кароно. Вот комиссилэн сыӵе ужез гинэ кылиз ини, со заключениос, кудъёссэ сётӥзы экспертъёслэсь, со заключениосъя. Учебникъёслы дэмланъёсты матысь толэзьёсы басьтозы. Оскон вань, вуоно арын элькунысьтымы вань пиналъёс электрон книгаосъя дышетскыны быгатозы. Чакланъёсъя, электрон изданиос «Удмуртия» книга поттоннилэн яке Йӧскалык дышетонъя институтлэн сайтаз интыямын луозы. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эфирын иворъёс. Африкан чума висён ӝог вӧлмемен Удмуртиысь 80 процентэз кыр парсьёс быдтэмын луозы. Туннэ со сярысь ивортэ кун кивалтэт. Тодады вайто, кылем толэзьлэн пумаз кышкыт чер бускель Татарстан улосын шараямын вал. Солэсь утиськон вылысь санитар куронъёсты чурыт быдэсъяно, пусъё элькунысь ветеринария валтӥсь управлениын. Шаерамы но чума вуиз ке, пудо-животэз быдэсак быдтоно луоз. Нош со трос миллиард манет тырыштонъёс гинэ ваёз, шуо ӧнерчиос. Кыр парсьёс но та вирусэз вӧлмыто. Соин ик соослэсь лыдзэс одно ик кулэстоно. Туннэ Удмуртиын 3000 пала кыр парсьёс пусъемын. Асьме республикаын парсь возён удысын бадӟым азинлыкъёс вань. Соослэн трос поголовье асьме Завьяловский районын, основной предприятие «Восточный». Та висён, африканской чумаез вылечить карыны уг луы, прививать карыны, медаз парсьёс висе шуыса, тоже вакцина ӧвӧл, и только соосты быдтоно луо. Ижкарысь шор площадьын полициысь нарядъёслэн зъё-дано ужрадзы ортчиз. Со улсын ужазы висъяськем полицейскойёсты пусйизы. Со сяна, элькунысь кунпуш ужъёсъя министерство 36 ӵыж выль автомашина каръёсы но ёросъёсы келяз. Техникаез басьтӥзы тужгес устоосыз эрикрадэз утисьёс подразделениос. 11-ез Ижкарысь патрульно-постовой службалы висъямын, нош кылемъёсыз Камбарка, Сюмси, Кез но мукет ёросъёсысь сюрес вылын мынон-ветлонэз чаклась инспекциосы. МВД-лэн автопаркез берло вить арзэ быдэсак выльдэмын. Укмыс выль автобусъёс вуизы та нуналъёсы шаерысьтымы школаосы. Школа маршрутъёсын автопарксы выльдӥськиз Пичи Пурга, Каракулино, Сюмси но Якшур-Бӧдья ёросысь дышетсконниосын. Школаосы нылпиосты нуллӥсь техника берлозэ 16 ар талэсь азьло выльдӥськиз. Али со автобусъёс вужмизы ини, со сяна котькуд ар йыло школа маршрутъёс. Якшур-Бӧдья ёросысь Тыло школаысь автобусъёс кык маршрутъя ветло. Выль автобусэз тужгес но зол витизы нылпиос, малы вералоз Светлана Вахрушева. Тыло школаын дышетскисьёс доры ӵыж выль автобус та нуналъёсы вуиз. Дышетӥсьёс сяна, нырысь ик тужгес но шумпотӥзы нылпиос. Табере со автобус школае гинэ уз нуллы, пиналъёс палэнын ортчись ужрадъёсы но потаны быгатозы. Одӥгез автобусмы вуж ини, ӵем тӥяськылэ. Соин ик ми та автобус понна туж шумпотӥськом, туж зол ми возьмам со автобусэз. Пиналъёс но туж шумпото. Туж трос пол пиналъёс ветло Будела районэ, мероприятиос различный. И каждый раз, каждый проблема луэ, маин нуллозы шуыса. Малы ке шуоно, огез автобус подвозэн мынэ, мукетыз районэ лыктэ. Туннэ Тыло школае 10 бускель гуртъёсысь 74 дышетскисьёсты кык автобусъёс нулло. Тужгес но кыдёкысез луэ Кочышгурт, интыяськемын 16 иськемын. Котькуд нунал автобус школаысен гуртозь кык рейс лэсьтэ. Автобус был очень нужен, потому что срок эксплуатации старого автобуса вышел уже давно, дороги у нас сложные, тяжёлые маршруты, поэтому новый автобус просто очень был необходим. Выль автобусэз дунъяса вуттӥз ини водитель но. Таиз вань туала куронъёслы тупа. Нылпиослы кертылӥськон ременьёс шонер пуктэмын, вань портфельёсты тырон интыез. Нош валтӥсез — таяз машинаын рулез капчигес. По проходимости, конечно, этот уступает. А так, по управлению этот удобнее. Дорог у нас нет, естественно, это вот тут ещё дороги есть, а там-то вот нет уже. Таяз арын элькунысь гурт школаос вить выль автобусъёс басьтӥзы вал ини. Матысь дыре эшшо ньыль автобусъёс внедорожникъёс вайыны кулэ. Со тужгес но урод сюресъёслы чакламын луоз. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Мынам Удмуртие» радиолэн эфираз потӥсь «Эктоника» программа Россия конкурсын нимысьтыз кузьымен пусъемын. «Радиомания» нимо вожвылъяськонын вормисьёсты ӵуказе Москваын сӥлы карозы. «Эктоника» ӵектосэз йӧскалык культураез азинтон удысын ужамзы понна дунъязы. «Эктоника» нырысьсэ радиоэфирын чузъяськиз ӵапак тямыс ар талэсь азьло. Чакламын со удмурт егитъёс понна. Котькуд кӧснуналэ 22 часын ӝыт Пётр но Пушкин но Вероника Ваулина радио пыр кылзӥсьёслэсь вуэм саламъёссэс лыдӟо, туала удмурт кырӟанъёсты эфире пуктыло, ӧтем куноосынызы верасько. Али огшоры радиопрограмма шулдыръяськонъёсты радъянъя быдэс ӵектослы пӧрмиз ини. Нуисьёс крезьгуръёсты гожъяны, чеберманы кутскизы, егит кизилиосты усьтыло. Каллен-каллен, радиодискотека бере малпамын вал нырысь, малы меда со радиодискотекаез улэпкын дискотекалы уд пӧрмыты меда шуыса, сыӵе малпан кылдӥз милям. И вот соку нырысьсэ ветлӥмы Алнаш палъёсы, туж тунсыко, туж паськыт, туж вӧлмымон ортчиз. Лулчеберетъя 60 пала юртъёс ужало туннэ Эгра ёросын. Пӧлазы вужъёсыз вань ке но, котькуд ар соосты тупатъяло-выльдо. Но ужпум мукетыз бордын: тросаз клубъёсын крезьгуро аппаратуразы вужмемын яке чылкак ӧвӧл. Югдурез капчиятон понна ёросын нимысьтыз бригада ужа. Лулчеберет удысысь ӧнерчиос гуртысь гуртэ ветло. Кытын клуб ӧвӧл или няке аппаратура клубын ӧвӧл, соос отчы одӥг пол толэзе, кытчы ке кык пол толэзе потало, и отын возьмато быдэс умой концерт. Тань милям ёросамы вить адямиос со передвижкаен ужало. Туннэ таӵе иворъёсмы. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.